always driving on the highway. Far away, far away, far away. Every moment I was spending on regrets was such a waste, such a waste, such a waste. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside. Then there's no need to hide. I'm going all the way up. Ah, I'm going all the way up. Ah, I'm letting go in my heart. Ah, of everything that holds me down. No, no. And it's feeling like I've been in the groove. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can make it. Not afraid to fall and parachute behind me. Feeling like a stranger on a foreign land. Far away, far away, far away. I could get along, could be a different man. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside. Then there's 당연한 얘기지만 브레이크 패드도 바퀴에 따라서 이렇게 휘어 있거든 살짝. 근데 진짜 웃기게 샵에서 작업을 한 건데 좌우를 짝짝이로 껴놓은 데들이 있어. 뒤집어서 그러니까 오른쪽에 들어갈 브레이크 패드를 왼쪽에 껴놓고 몇 번 봤어. 생각보다 꽤 많이 방향 표시가 따로 없나? 있어. 그리고 보면 딱 느낌이 막 이렇게 이렇게 돼 있잖아. 곡선이잖아. 근데 뒤집어서 끼는 샵들이 있더라고. 설마 모르고 한 건가 싶기도 하고. 근데 생각보다 크네. afraid to fall and parachute behind me. It's a clean slate, got a reason. The horizon is closer than it was. I will be there if you need me. I believe that we can grow. It's a clean slate, got a reason. The horizon is closer than it was. I will be there if you need me. I believe that we can grow. I don't care about the scene. I don't care about the location. All that matters not to me. That you wherever I go, baby. I just need you by my side. Yeah. That's until the day I die. Ever since you found me, we the only thing I see. Forever and a day, it's you and me. And they can't replicate this unity. No pressure. I can see them watching and they try to do better. But you one in a million, you ain't average. Girl, I promise I'ma have you living lavish. Take a trip, girl, we're about to vanish. 'Cause I'll go anywhere, anywhere. Just as long as you with me. 'Cause girl, I know that you get me. So I'll go anywhere. 'Cause I'll go. So I'll go anywhere. 'Cause I'll go. So I'll go anywhere. I don't even care about the way they're looking at us. 'Cause I know they wish they had it and they know we doing damage to the game. I don't care about the stereotype. I can never do it mono, we the stereotype. I'm talking left, right link. I'm talking left hand ring. I'm talking this right here for everything. It is for the summer. Always on 10, we ain't never had to come on. Young right now. 안에 코팅이 모양이 이상하게 잡혀서 저항이 득득 걸리는 느낌을 날 수 있거든. 그래서 나 같은 경우 이제 테이프 인풀하기 전에 이렇게 해봐서 걸리는 느낌이 없나, 걸리는 게 없나. 케이싱 자체가 케이싱 자체가 이렇게 가동하는 과정에서 안에서 씹히거나 그래서 저항이 생길 수가 있어. 체크해야 돼. 새거라고 해서도 100% 믿을 수가 있는지 아니면 회사 브랜드는 라클롤이고 원래 루브리케이션 뭐 체인 오일이나 그런 거 만드는 회사인데 여기서만 이제 케이블에 쓰라고 나오는 윤활제, 그러니까 이름이 케이블 매직.
그런 거 모르는 사람 많을 것 같아. 옛날에 나왔던 거랑 요즘 차트에서는 사실 이런 게 있는지도 몰라. 뭐 기본적으로 좋은 케이블들은 안에 원래 코팅이 되어 있고 이제 요날 성분이 들어가 있긴 한데 이거 좀 추가해주면 좀 더 좋은 느낌이 오래가고 케이블 녹슬는 것도 방지하고 윈브레이크는 케이블 쪽에서 신경을 쓰는 게 정말로 제동도 그렇고 여러 가지로 성능 차이가 많이 납니다. 케이블 하우징 막아주는 엔드캡도 코메트에서 나오는 건데 일반적으로 쓰는 거, 싸게 조립할 때 쓰는 거. 이쪽이 좀 더 내구성이 좋아요. 실로 더 잘 돼 있고 여기 싼 거, 여기 비싼 거. 코메트가 많이 보여서 뭐 하는 브랜드가 있더니 코메트 자체는 이제 수입 업체기도 한데 케이블이나 그런 거를 뭐 만들어서 팔기 시작했고 성능이 괜찮아. 어떤 면에서는 시마노보다 나은 면도 있어서 그래서 나 같은 경우는 이제 케이블이나 코메트. 시마노 같은 경우에 상급에 기본으로 포함되는 게 폴리머 코팅 케이블이라고 섬유질로 코팅을 해놓은 건데 근데 그 케이블을 안 좋아하는 게 그 케이블을 쓰다 보면은 코팅면이 일어나서 막 부스러기처럼 생기고 그 부스러기 때문에 오히려 특히 기어 쪽에서 그게 막 쌓여서 변속이 잘 안 되거나 그런 문제가 생기는 경우가 있어요. 그래서 난 시마노 폴리머 코팅 케이블은 원래 안 좋아하고 여기서도 이제 코팅 케이블이 나와. 근데 비싸. 3만 원인가 케이블 하나에. 서반도 i5에 내가 그 코팅 케이블 썼는데 브레이크 쪽에 그거 써서 이게 좀 브레이크는 브레이크 구조에 따라서 듀얼 피봇이랑 싱글 피봇이 있는데 우리가 흔히들 알고 있는 시마노 브레이크들은 다 소라부터 이거 정도가 이제 듀얼 피봇인데 얘는 무게를 가볍게 한다 싶고 이제 상급 있는 모델인데도 불구하고 싱글 피봇으로 나오고 그래서 제동력이 조금 아쉬운 그런 애. 파소니만 해도 이제 인터널 방식인데 얘는 브레이크 테이블이 프레임 안으로 안 들어가고 얘네도 이제 이건 옵션으로 지정할 수가 있고 파소니도 마찬가지인데 얘는 전통적인 방식 그대로 이제 브레이크 캡을 바깥으로 지나가는 방식이고 장점은 어쨌든 케이블의 상태를 파악하기 쉽고 저항도 조금 더 줄어들고 그런 장점이 있는 반면에 외관상으로는 좀 아무래도 케이블이 노출되어 있으니까 덜 깔끔하고 어차피 정말로 브레이크 캡이라는 건 나는 완전 소모품이라고 생각하는 사람이라 다음 콘텐츠 자할못 그걸로 오늘 생각난 거 있는데 자전거에서 과연 어디까지가 소모품인가 그러니까 타이어나 그런 것들은 그냥 봐도 눈에 보이니까 그래서 좀 신경 쓰고 그러는데 그 외에도 소모품에 되게 영향이 들어가는 것들이 더 있거든. 엔드캡이 이렇게 특히 아우터널 방식인 경우에 더 심한데 얘를 그냥 이렇게 장착을 하면 여기서 이제 부식이 되고 그러면서 이게 나중에 안 빠지는 경우가 있어요. 이 부분에도 꼭 이렇게 안티시즈 그리스 발라줘야 나중에 이게 잘 뭐 이 자전거를 케이블을 천년만년 교환을 안 할 수는 없으니까 어쨌든 다음에 교환하게 될 때 이 작업을 안 해주면 운이 나쁘면 안 빠지는 거야. 얘만 이렇게 나오고 케이싱이 여기 박힌 상태로 그러니까 이 엔드캡이 여기 박힌 상태로 안 나온다. 이 브레이크로 교체할 예정이라서 주인이 요청한 사항이 케이블링을 약간 길게 해달라